Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se kepelemiako pete petsoshüya. Uko Niepuu kerüsuo nu tsali puo kelipie Niepuu za tselienyü. Tsali nu uko tashüketuo, bazha kese eno li Kekhriesanuo Liezietsu, tsali krüta eno Jisekhrituo Khruomo puotei pie unie tsüshüya. Sede tsali khu 302. Mu lietaro pete kezhü shie. Tsiedo uko kerüsuo tei hanu u somia kro puo vor di uko ze kepekro ba. This morning we are privileged to have Reverend Dr. Anderson Topi to share the word of God to us. We are privileged and we, with a warm heart, we welcome you and we pray that your presence here will be a blessing to each and every one of us. And not only Reverend, but his lady wife and daughter, along with the deacons and leaders of Upper Dokmoka Baptist Church and Nihang Karbi Baptist Association. On behalf of the church, we welcome you to this morning worship to Khedi Baptist Church. Welcome. Uko diekepu dze kediu puo kejütho nu kezashütuo. Reverend Doctor Anderson Tokbi puo liro cieki Upper Dokmoka Baptist Church nu Associate Pastor chü di Niepuu zhapu chü ba. Puo NEHU nunu MA Economics chükeliemia puo. Süsie M.Div Missiology UBS Pune nunu chülie. Siro Doctor of Educational Ministry, Southern Baptist Theological Seminary, USA nunu chülie. Puo lietho hamhiekecü kropuorei chü di Niepuu zhapu chü vor. Honorary Youth President of CBCNEI, teicie 4 Niepuu lietho chü vor. Youth Vice President of National Council of Churches in India, NCCI, teicie 4 lietho chü vor. Emerging Leaders Network of the Baptist World Alliance, teicie 4 lietho chü vor. Süsie puo Mission Secretary of Karbi Anglong Baptist Convention teicie 10 Niepuu lietho chü vor mu Project Officer of the Asia Pacific Baptist Federation teicie 4 lietho chü vor. Idi phoumhasi rei nyi siro puo lietho rei meya phi di Niepuu lie chükevormia puo we. Puo vor uko donu bakelie la Niepuu thezie ba mu puo zhapuko geinu pete theja ngulietuo kecü merüya we. Kethodie kephrü eno kikru lhoulie Khezhie puo bu Ketholeshü keviu phrüshütuo. Eno li Thejasenuo Kesizhie bu Ketholeshü kesau phrüshü mu süsiu. Eno li Vizotuonuo Khruomo deacon bu Kepenuopfü ki theja chakeshü chülietuo. Kesia so di shie puotei selie rüvi. Nuolhou tsüphrü 25. Israel Peor nu Baal rüsuoketa. Israel Satim nu keba ki themiakoe mopfüko ze mha kesuo chüvüta. Ukoe themiako kieze vo uko rüsuo kechüki nu hie di uko rhuoko rüsuota. Sidi Israel Peor nu Baal rüsuoketa la Jihovae Israel gei puo nei mota. Süla Jihovae Mosa ki, Jihova nupfhü kerieu bu Israel gei vorta molieketuo la, themiako donu pehüko ze vor di Jihova mhodzü tei rünyie keba nu uko guwalie. Sitse Mosae Israel donu capiko ki, Nieko kehoupuorei puo themia Peor nu Baal rüsuokecü khe dukhriwaliecie, sishü. Siro thesa hau nunu themia 24,000 siata. Tsüketso. Korinthiako kerieu 10:6 nunu 12. Korinthiako kerieu 10:6 nunu 12. Siro uko mha kesuo mehou mengu kecü tuoi, u bu si molieketuo la süko pie thakie chüshü zo. Morei süko huomia mhie terhuo rhi rüsuokezhamia chü rei la hie. Süu sü thupie kezhü themiako kie ba di mhatsü mhakhrielie, siro uko rüzhütuo sielie. Uko zowe uko mhie pie piera chüketa tuoi molie khe, süko khunhie va chü mia 23,000 siate. Uko huomia Niepuu medo phikecü tuoi, uko we sita molie khe, süko tinhü bu uko medukhriwate. Uko huomia panya keta tuoi, uko we panya molie khe, sükoe kepekau bu uko pekawate. Süko gei mha kesuo chüketa u bu u ki reilieketuo la thakie puo zo. Sizomonyü we puotei thelau nu kelhouko tarhoshüketuo la die süko thupie tuote. Süla no thalieta di leya ro, tetsuta kelho la menuoliecie. Keze di Niepuu ki kekhro chalietuo. Thetse therhu zapuzayie pete pfüliekeshü, kemesa hieko Puo, n kekhrie ngukemezhie la, thie n kerüli sa, teisozha puo ma kere puo pie hieko tsü di, hieko bu Niepuu no hieko Kepenuopfü, hieko n rüsuo morosuo kecü si di, hieko nei di bavüdo hanu vor n phi nu kenguliete. Hieko mhatho ketshe tsaliko rei chülie, n ketho die kerhei dieko rei phrüpie kezha rünyüliete. Kekhrie Puo, hieko voketa teiko nu, hieko nu pie kesuou ze khrietho chü di, terhuo kerüsuomia chü di, n mhodzü nu kerütse kerüra kelhou rei pfü di, n za kenga n the pesuo n nei mo chü vorte me. Kekhrie Puo no, hieko thachü, hieko nu donu le kesuo, hieko mhatho kesuoko la, hieko kejo vashücie. Hieko tsiedo, hieko pie kekreikecü pfü di, n phi nu ler ba. Thenu pie, ngukemo pie, Niepuu, thepie shikecü rei huo di rei pfü di, n mhodzü nu ler balie vi mu, no n thuo puotei hanu, u kemengu, u tsopfhü kekreikecü se di n phi nu keler pete, rüchüshü khruohishü di, mia puopuo kecü bu tsiedo puotei hanu, n geinu rülikelie, kenei kesa ngulie, kekhro kesa ngulie, kethepfu ruopfü ngu lalie di, u nei di lakelie chüliecie. Puotei hanu hieko junuonuo, hieko nuonuo kro puo keze di, Niepuu hieko mhodzü tsa n rüsuo ba, n thuo japie, hie junuonuo hie nuonuo krotho hanu shü di, uko bu rei tsiedo n kerüsuo nu theja kesa ngu phrelie di u nei di lakelie chücie. Japie kepethamiako mu hie nuonuoko tsücie. Niepuu siro puotei hanu, hie kehou nunu, senior si khriesarüko, keze cü di dieliekevi razhü chü di, n theja kekra ngulie di uko nei keba, kerheiro hie thetha zie cü di kepekro di, Niepuu, n dieko rünyü u chü pekuo di theja ngulie u kenei, süko se n thezie kebako la n pezie. Uko thie teisozhau pevolie di, la kitie kinu vortuo, Niepuu razhü hanu, themia ki kemhiekecü kro puo, n mengu di n pfhü cü ba shi, no n thuo ruopfü nu, uko mia puopuo kecü, rüchüshü, chathashü, khruohishü, japie tsüshü keba pele di n thezieya we. Kekhrie Niepuu, mia puorei bu Khrista sa mo di, kelhou keweu se di, la kitie kinu vorketa chü hiecie. Derei no n theja kesa pie uko tsü di, uko bu kedipuo rünyü di uko chie pfülie shi, uko bu süu se di Khrista geinu, kelhou kesa puo, kemerü kesa puo se di, thepfu di u nei di u theja süu se, lhou pevi pie n za chü kemeyie shülieketuo la, japie hie nuonuoko peteko tsücie. Kekhrie Niepuu siro hieko, tsie rei keze di n rüsuo sa votuo, n thuo tsali nu, miali shierei, krotho shierei, keze di n ketshe tsali chüketuo peteko nu, kethepfu, kenei khapie uko tsü di uko bu, n ketshe tsali keziviko chüpie n nuonuoko mhodzü nu, n zapu chü mu theja bu, uko zapu hako geinu kerünyü pete gei vorkelie chüliecie. Kekhrie Puo n ketho dieko rei phrüliete n pezie. Hieko keze di tsie rei, kerüsuo nu n ketho kerhei dieko rünyü votuo. No tsiedo Niepuu Karbi nunu, kepelemia krotho puo ma kere kro puo ze vor hieko donu shü. Kepele nu miavimia puo bu tsiedo n ketho kerhei dieko se vor hie kehou ze kezatuo di uko ze vorkeshü kemhie. No japie n kituo Reverend Doctor Anderson Totbi tsü di, puo bu tsiedo n die kikecü puo nunu n kehou ze n dieko zapu chü di shi. No n ruopfüu pie puo chü kethepfu, puo chü pekuoshü di, puo bu puo me puo tie nunu pu kepar pete bu theja kerhei die chü di, n nuonuoko rüchüshükelie chüliecie. Kekhrie Niepuu, chalie chüshüketuomiako rei japie tsüshü, siro Niepuu, ki ketso kemiakeshü, na menie puo kezivi pie, hieko nu va pemvükeshü, mhatho hako pete mho gei rei n theja bu baliecie, mu hieko kepu kerünyü chü voketuo peteko nu, n Ruopfüu bu ler hieko donu balie di, japie kepu kerünyü peteko nu, hieko tsü di hieko bu tso rho di, n ketho kerhei dieko rünyü mu liepie, hieko vie chülie di, hieko bu, Ruopfü kitsatie, hieko sürhei, hieko nei sie di, theja kesa ngulie di, la phrekeliemia chücie di, hieko mhathochie peteko pie n peleshü di, kelakelie Jisu Khrista za nu hie mezhie melou shüyawe. Amen. Tsie mechü kethodie ketherü kephrü teiu balietuo. Tsiedo phrüketuo liro, Ibriko thuthe 3 khuso 7 nunu 19. Ibriko 3:7 nunu 19. Ketholeshü Kesau puo lha 309. Ibriko thuthe 3 khuso 7 nunu 19. Puo tsügei tsayieu, pelekemoko pejokeshü. Süla Kemesa Ruopfüe pukeshü hamhie, thie nieko puo pfhe silie ro. Nieko puonuoko a dojü, ukoe a mhatho nguwata zorei. Sidi a bu a nei kemopfü sie rüse zo di, a kerüli nu uko bu lelie lhote si zowa. Derei kephouma bu nieko miapuorei sewa di thenu reta molieketuo la, thie ikeba chie nieko teisonhie huoniehuo tarho ba zolie. Süu pukeshü, thie nieko puo pfhe silieta ro, thiedzü puo nei kemo kechü tuoi nie nu reta hiecie, si. Derei puo teicie 40 suomia ki puo nei motuo ga, kephouma chüwa di u mo vapie rahia nu shükewako mo me? Süla we ngukelie ukoe pelekemvü la sünu lelie mota zo. Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Tsie Niepuu za nu sekevorko kengulietatuo, tsiedo chalie chü zhapu chükebako thepfuko. Pete sie thalie di ketse tsaliu kelipie zhapu chütuo. Ba lalie rüvi. Kepesikecü tei unie mia kenie bu puotei selietuo, kerieu eno seyie Khrietuo Sekhose, kehou mhaze hudo krütau, mu süsieu Kenei Hiekhonuo Belho, kehou kethupfü, unie kepesikecü teiu sewa liro, ketse nu zhapu chüshüketuo eno Neisedelie Sachü bu puotei se lakelie chütuo, kesieso di sielie rüvi. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu mu kehou mhaze hudo za nu kenei se di, tsiedo puo rüsuokeler mu online nunu puo rüsuokeba pete kelhou se mu kelhou se we. Uko kepu vorkezhü kemhie di uko kehou mhaze teiu, pie di October zha 11 süsü vorkezhü mota di süsieu Saturday nhiete uko le di puo solie ke di Khelground nunu cithie rei uko mhaze tei hauha peba latuo zhie. Hutse kekreicüko uko mhatho chü vorlie zhie mu nie mia puo cü kekhrü nu shierei thie ketso nie nyieta mo di nie nei shie zo di mhatho nieko ki kevor teiko nu nieko nei shie di kekhruohi vorkezhü süko la nieko pete kepezie pie pesi se we. Khrükecü nu shierei, khakeshü nu shierei, nie kevitho-u pie Niepuu zapu chükeba peteko la nieko pezie mu, uko mhodzü ki zha huoyo dzülie mu süko nu zo shierei nieko bu nie kevitho-u pie, hutse kekreicüko uko mhatho chülelie di nie ki kevor ki nie nei shie zo di, uko rei khruohishü mu zapu hanu rei uko keze kere zapu chücie kecü se di nieko ki u mezhie meloshü. Kepu vorkezhü kemhie di, chüliekevimia, mia li shierei, kikru shierei, morei krotho, mia die pengou zo shierei kere di nieko bu chülie vituo liro, thevo puo morei kitsü kirei puo ma morei puorei pie kekhruohicie di cha vorzhie, mia kekra rei zapu hanu kekhruohishü vorkezhüko la nieko kepezie rei pie pesishüya. Cierei huomia khashüketuo le ba mu nie rüchü nie he ba liro nieko kehouki puorei, hieko kehoupuorei ze kepfhesilie vi we kecü sü se di nieko pesishü. Nhicuko krotho nu kepekroyakezha mu nhicunuomia, puo thuo Sunday school nu voya mo shierei u nuonuo nhicumia bakecü pete, chüliekeviu nu nieko bu thevü puo morei thevü mo puo ma pie kekhruohicie di chashü, mia kekra rei zapu hanu kekhruohishü bate, süko la rei nieko kepezie pesishüya mu cierei huomia khashü tsolie mo ba liro nieko bu chüliekeviu nu keyie pie nhicunuoko class nu voyakezhako bu pie kepethako rei tsüshü morei pie kehoumia rei bu nu rei keyie shüliekevi se di nieko pesishü. Khriesarüko la kepesishü, voketa teicie nu uko khriesarüko bu thevü puo morei thevü puo ma pie kekhruohicie di cha vorshü. Thie khriesarümia tha mehoshü liro mia kekra u mhatho rei chü di chü khrie selie bakecü süko la rei u nei mu Niepuu tshe bawe. Mu thie thevü puo ma monyü chüliekevimia bu sükezie rei pie kekhruohicie di khriesarüko rei chie sashü mu khriesarüko ki rei u mezhie meloshüyawe süla nieko chüliekeviu nu nieko bu nieko nei shie zo di Niepuu zapu nu uko keze kere di Niepuu zapu chücie cü sü rei se di u khriesarü rei chie sashüyawe. Hudo kekreicüko, hutse kekreicüko nko mhatho chü merei sezhie, mu uko phi mhaze tei nhie, mia pete bu vor di kecü kekrie keze di thehe thehie rei chü, u somia, u kekhriemia rei sü vor di hienyü di hotel meza kebako we uko mharhü meya se di uko pete la mu u somia pete la rei uko mha meza ketuo rhü di mhako do dzücie, mu uko süu pemvü di voketa tei nu rei kepesikeshü kemhie di uko buffet puo chülie di themiako bu vor di u nei u tsü kenyü süsü kapie tsü di u nei di keze kepekro tuo we kecü sü rei le di mharhü ba, mu sü medzi di uko ticket puo ticket di khro hanunu ticket ze shü liro zivi mote, uko buffet pass puo chü se par di keyie shüzhie. Kikru puo la, kikru puo vor tsüliekevi, kikru süha number süsü themia rhie zo mote, süla uthuo u kikru za rei chü shierei sü pielie liro vor di sünu uthuo u nei katsüliekevi sürei ba we, süla nieko bu kengumezhie di u kehou nu kikru pete bu rei uko ngumezhie di hau rei pie shü di uko bu themia number rei si di mha mezaliecie kecü sürei se di, nieko ki u mezhie meloshü mu u kekhriemia, u somia, u siezanuomia puothuo kehou kekrei nu shierei, süko rei ze vor di puotei hanu kepekro di uko theza keza tsütuo kecü le di ze shü ba mu tsiedo rei pa kehou sie kehou ki mhodzü uko kepfhükhro rei huomia zashütuo mu nieko bu sürei pielie, huomia pielie mo baliro hieko hudoko dzie nu kehoupuo dzie nu rei sürei ngulie vi la sürei se di nieko pesishü. Sohi, September zha 29 keba pengou ki Hutse nu krüta mu kekhruohiko uko keze di keseketuo keba pengou ki chapel nunu keseketuo süsü se di pete pesishü mu Hutse nu krüta mu kekhruohiko bu hau le ba di pete bu vor di uko keseshü, uko mhaze tei mhodzü hazü sohi kesekecü hau pie puo thela rei talie vi. Süla nieko bu vor di nie mharhüko rei pie kezacie kecü se di pete chieshü. U kehoue mhatho kezha, uko kehouki kechü hau la nu cithie rei sales day hau chüzie, mhatho kemeyie, mhatho kezha hau chükezha hauha, u kikru tsüphrü pete, u kikru pete, tsüphrü pete bu, u kehou pete bu, uko mhatho nunyü hauha si di, u mhatho nunyü hauha si di kepekro nyü, kecha nu rei kekhruohi mu khakeshü nu shierei, keze puotei kemeyie hako nu keze di zapu hanu kekhruohi nyü di, süsü se di kepu vorzhie mu cierei, uko huomia si tso mo ba liro, uko tsiedo vorkebako, dilie hauha se di uko teisozha, uko mhodzü ki teisozha kemeyie puo vorkezhü hau rei se vo di, u kehou tsüphrü pete, u kehou tsüphrü pete bu hau si, kikru pete bu uko mhatho dze hau rei si di, nie kecha nu rei cha ba di uko vor di keze zapu chütuo kecü sürei se di pete chieshü, uko mhaze mhodzü thiesie zha 12 ze ba mote, puotei uko mhodzü ki zha 9 ze ba mote, mu nieko bu nieko kecha nu uko mhatho la rei cha ba, mu vor di nie dojü se ba di nie kekhriemia, nie siezanuomia, puothuo kehou kekrei nu shierei, rüna kekrei nu shierei, uko pete ze vor di teisozha nie uko theja rei keza di, keze Kepenuopfü japie u kecü theja hako se di huoniehuo ze keza di u neituo kecü se di pete chieshü mu, pete bu vi sorho ba, kecha nu uko mhathoko la rei cha ba, puotei lako rei cha ba di uko keze di Niepuu zapu chütuo kecü se pete chieshü, puotei hau la nieko pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se nieko kelushüyawe. U kehou pede tsüphrü chükevor, Late Kevilhoutuo Kire, rüyo zha 23 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Angami Mission dilie se par bate, pieyakezhamia nie za meho di chülie rei viwe. Kemesa kiya chütuo keba, zha 5, Enoli Nga mu Late Kevimese Liezietsu unie nuou mu Keduozenuo, 7 zha 2 nhie, thehesie ba puo ki Heritage Old DC Bungalow Raj Bhavan nunu unie kiya chülie, mu thehe rei chütuo ba, u kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vo japie unie tsüshü siro kepekro phreshücie di kikru kitsatie nu kieshüwe. Thenuko pede rüchü, 7 zha 2, khinhieluo ba 12 ki kehou kerieu kehoutatuo, süsie thehesie ba 3 ki kehou kenieu kehou latuo zhie. Thenumia tsüphrü pete bu kehouchie hau la kecha chü ba, siro nie siezanuomia rei pesi ba di vor kehou Niepuu rüsuo mu puo zapu chü phreshücie di thenuko liethopfü Enoli Viphretuonuo, Associate Pastor we thenuko tsüphrü pete kieshüyawe. Kinhü kecha nu rükrakeshü kemhie di, Senior C ko Zhanguzü nu sede di, Perinuothu nu dieliekevi razhü chü vorzhie, razhümia 91 mu kekhruohi kebako sazhü uko mia 111 kepekro ba. Thie sa kepekrolie di ciezü la kitiekinu vortatuo, uko la chasa bacie. Vorketuo zha kecha kehou zhü ABCC leshükiko la chatuo, kecha kehou tei thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu zha diekepu Reverend Doctor Rukovilie Sachü Pastor kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. head bowed low in the darkness as black as could be. And my heart felt alone, and I cried, "Oh Lord, don't hide your face from me." Hold my hand all the way, every hour, every day, from here to the great unknown. Take my hand, let me stand where no one stands alone. Like a king, I may live in a palace so tall, with great riches to call my own. But I don't know a thing in this whole wide world that's worse than being alone. Hold my hand all the way, every hour, every day, from here to the great unknown. Take my hand, let me stand where no one stands alone. Take my hand, let me stand where no one stands alone. Zhapu tsüko geinu Kepenuopfü japie u tsükecü pele bu zhapu chükeshüko pete pezie we. At this time, I would like to request all our guests to please kindly stand once and show your face to the congregation. On behalf of the church, we would like to present a token of our love, and I request Pastor Anderson to receive it on behalf of the team. Can you please all stand once? Thank you. You may be seated. Now I will give the time to Reverend Dr. Anderson and Reverend Dr. Rukovilie for the message and translation. I prefer standing this side. Yes, you stand there. Okay. I'll have this. Okay, okay. Good morning. Teisovi we. What a joy, what a privilege it is for us. to be amidst you this morning in the name of Jesus Christ and because of your love and grace to the Karbi people. Jisu kepelemia chü puo za nu vor di nieko ze kerüsuo nu kepekro keba, hieko nei se ba mu bahurei nieko Karbimia khrieyakezhako la nieko pezie we. I have heard about Khedi Baptist Church for a long, long time. Puotei kecha Khedi Baptist kehou dze situote. And I'm so thrilled to see the younger pastors here, our senior pastor, Reverend Dr. Roko, and also an associate pastor, and more so to see the senior-most pastors who served this church for a long, long time. Glad to see you all. Pastor kemedzüko ngushü di a nou mehü a nei se, siro uko senior pastor Reverend Vivilie rei ngushü di a nei se. I don't know where to start my message this morning. In fact, the Angamis, the Nagas, have, the last maybe 30 years or so, have really impacted in my life. Angamimia, Nagamia, bahurei Angamimia, teicie 30 mese puo voketa teiki nu sede di a kelhou nu, mha kekra nu a khruohi a chü kedikecü tuo we. Some of you already knew that Reverend C.D. King, one of the first pioneer missionaries to Nagaland and among the Angamis, came along with a Karbi young man by the name Sar Bey. Nieko mia kro puo thedzeu si bate, Reverend C.D. King puo vor di u Nagamia donu mhachükecü teiki puo khriesamia Karbimia puo Sar Bey kecü puo ze vorkecü thedze nu siya. We don't know anything about Sar Bey, but only thing we know that he came to Kohima. Probably he married an Angami lady and became an Angami. Hieko Sar Bey dze si pevi mo, derei puo C.D. King ze di puo Nagaland nu kerhei ra vorkecü dze puya mu puo Angamimiapfü liekecü rei peleya. After that, we have the Angamis coming to Karbi Anglong, serving our people in the name of Jesus Christ. Mu süsie Angamimia vor di Karbi nu, Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista lie chü di vor Karbimia donu dieliekevi zakecü sedekecü chü. When we were singing the opening hymn, I saw the name Detho, Detho. Uko therie nu, uko dieliekevi tsali danu tsaliu chükeba teiki a Dietho kecü die sü ngu. Detho was one of the Angami leaders who came and helped build our churches in Karbi Anglong. Detho. Detho Phukha, yes, who was from Dimapur. He works with the Indian Airlines. He passed away a few years back. Tsie uko ze ba mote Dietho Phukha puo Karbimia donu mhachü seyakezha uko puo dze siya mu tsali chü bakecü teiki Dietho kecü ngushükecü teiki puo vo, Dietho Phukha le bakecü sü pu ba. So when we were singing, I was on tears remembering about him. Mu uko ketshe tsali chü bakecü teiki puo rükra la di a mhi dzü a mhi kechu chüpfü ba. I also know that the Angamis have, especially the Signal Angami Baptist Church in Dimapur area, have been praying for our people every Thursday for more than 20 years, since 1970s. Teicie 20 kezhie ke Dimapur nu Signal Baptist Churchko uko duba sie zha 4 nhie Karbimia la kecha chü si baya. The Kuda Village Baptist Church have also worked among our people for a long, long time, and they are still supporting a number of evangelists in Karbi Anglong. Kuda Baptist kehou zo shierei puotei kecha Karbimia donu mhachü tuote mu uko thie rei dieliekevi zakecü mhatho hau nu Ukepenuopfü zhapu chütuoya zo. I could name, like, many more individuals who, like, Reverend Zabu Terhuza. Was he an Angami who worked as a general secretary of, former general secretary of NBCC? Mu hakemhie di themia kekra za kieliekevi ba Reverend Zhapu Terhüja puo, NBCC former GS chü vorkecü puo. I had opportunity working and then having meetings with him for a few years. And also I have other friends like Kedo Peseyie, I think he's a pastor of City Church or something like that. Mu hakemhie di Kedo Peseyie puo ciekho City Church nu pastor chüya, hieko keze zhapu chüya. I also have one of my classmates by the name Akho. Akho is a chaplain at Patkai Christian College. Mu a zemia puo Reverend Akho. Reverend Akho, yes. Yes. Reverend Akho puo Patkai nu chaplain chüyakezhamia puo, hienie keze leshü phrükecü dze rükra ba. And I have one of my classmates while I was studying in NEHU, doing my MA, by the name Roko Nito, Roko Nito. And your name is also Mr. Reverend Dr. Roko, seems quite familiar and then sounds great to me. NEHU nu a MA chü bakecü teiki Roko Nito kecü puo, hienie rei keze leshü phrü. Lately, I didn't know them, but I also came to know Mr. Nibu Nagi, a businessman in Dimapur. He came to my house suddenly without informing us in advance. And then they invited us, and his wife is still keeping in touch with me in the last 2, 3 years. Mu puotei kro puo voketa teiki Nibu Nagi theli chüyakezhamia puo, puo khunhie puo a kinu vor di hienie kese mu puo kimia hienie cierei lietho mhathoko la kepfhesi baya zo. I could go on a few other names, but then it's not my purpose and my intention. It's not in my text. Hakemhie di themia kekra Karbimia donu mhachüyakezha pu volie vi ba, derei a ciedo zhapu chüketuo kemeyietho tsayie sü mo sikecü la tsizotatuo. And Khedi Baptist Church is one church who had worked with our NKBA for more than 25 years, investing your financial resources and sending missionaries at Langlokso Baptist English School. It's very, very impactful, very commendable. We are very grateful to Khedi Baptist Church for doing that. Mu Khedi Baptist kehoue teicie 25 zhie NBA keze di mhachü di vo di Karbi Anglong nu Ukepenuopfü zhapu chü vorzhükecü nieko pezie thor bawe. I know many of you have been to Langlokso. I wanted to see hands who have been to Langlokso. Yes. Can you please raise your hands? Karbi Anglong nu vowaketako nieko dzie hia shütuo mo. Yes, so many of you, so many of you. Some of you went there constructing houses, building many things, and then even conducting a medical camp. And then the Lord knows that your contribution, your partnership is not in vain. Mu nieko themia kekra vo ki chükecü nu kekhruohi kekhoyakecü, medical campko chü di kekhruohi kekhoyakecü, zhapu mhathoko chükecü, Ukepenuopfü si ba mu nieko mhatho hako puoma puo zhakhra kejü chütalie lho zo. Once again, on behalf of our church and also the Karbi people, we wanted to say thank you. Mu Karbimia sünu za nu mu hieko kehou za nu nieko pezie kecü se di pesi lashüya. As you have presented to me a very lovely Naga bag this morning, Nieko Nagamia likhuo zivi sekecü puo pie a tsüshüte. We also as a church wanted to give at least two pastors now a scarf, and I want my wife to come and our secretary to come. Yes, scarf, muffler. Mu hieko rei mha kecüyo puo se di nieko pesishünyü. We have brought for seven pastors, and we would like to meet them personally later on, maybe after the church service. So please come over and Puo kinumia bu keyie pie tsükeshü chülietuo shie. Can you come? Thank you. Yes, and also our associate pastor. pastormia thenieko la se phretuo, derei khenuo nu uko ze kese di keyie shü ketuo pu. So please meet us and then let us know that you are pastors. We have the same kind of gift for both men and women pastors. Yeah, thank you. The text I have chosen for this morning is "Heed the Grave Consequences of Conforming to This World." Tsiedo a uko keze di kepushü kenu liro, kijü ze di khrietho, kijü menguko chü di lhoukecü nu puo zhakhra puo siezha. The text is from 1 Corinthians chapter 10, verse 6 following up to 12. Kepuketuo, uko Korinthmiako kerieu thuthe 10, from 6 to 12. 12, yes. Khusokhu 6 nunu 12 ketso. We know that the Jews were subjugated and brutally oppressed by the tyrannical Egyptian rulers for over 400 years in Egypt. Teicie 400 zie, Judamia Egyptmia kekuo kesemiako bu uko kekha ze vorkecü uko thedze siya. God saw the sufferings of the Jewish people and he delivered them miraculously. Ukepenuopfü Judamiako kemezhiekecü ngu di, uko kekra si di, puo u ngo nunu uko kelakeshü dze siya. God rescued them, delivered them, not because the Jewish people were faithful people, God-loving people, righteous people, no. Ukepenuopfü uko kelakeshü, ukoe dietho, miatho, vikuokecü la uko kelashü mo. But because of God's great love and mercy upon them, he rescued them. Ukepenuopfü puo ketsi kevi, kekhrie ngukemezhie nunu rübei puo uko kelashü, uko süphrakeshü zo. The Jews saw the mighty miracles that had happened in the Exodus story. Judamiakoe uko tuo kepra nu Ukepenuopfü ngo mhatho chükeshü uko süko sü ngu. They have experienced how the Red Sea was parted, how God provided them manna, how God provided them cloud and also light during the day and during the night. Ukoe Ukepenuopfü kikemhie di dzü kemerie, dzü kezha sü biekhoshü di uko bu tuo palie shikecüko ngu. Theva gei Ukepenuopfü puo uko chatha tuokecü süko sü u ngo mhathoko ngu. And yet they kept on forgetting God. They kept on rebelling against God, and that provoked God to be so angry with them. Derei sizorei uko Ukepenuopfü die ze nu ba mo, puo nei kemo chü, puo pesü, pemvükecü la nu Ukepenuopfü bu puo nei mo, puo nou meyieketa ngulie. So this passage, 1 Corinthians chapter 10, is more about the graphic reminder of how the Lord dealt with their sins and rebellion with punishment. Mu uko Korinthmiako kerieu thuthe 10 nu ngukelie, Ukepenuopfü kikemhie di uko siezha khapie uko tsüshü shi, uko pechü penyüshü shi, ikecü rhi thapie pekie keba ngulie vi. And in verse 1, it says, "I don't want you to forget, dear brothers and sisters, about our ancestors in the wilderness long ago." Khuso 1 nu, a siezedzürieko, a nieko bu thiedzü nieko puonuoko, kikemhie di kimhu bu u yapfü di dzükezha cie prakecü, a nie bu si mo tuo nyü mo, idi pu. God, it says in verse 5, it said, God was not pleased with them, and most of them, and their bodies were scattered in the wilderness. Verse 5 nu Ukepenuopfü themiako mhatho u nei moketa mu süla nu uko bu rühia nu uko bu siaketa ngulie. What had happened during those 40 years? It says that these things happened as a warning for us, so that we would not crave evil things as they did in verse 6. Teicie 40 nhatsa nu tuokecü teiki uko kikemhie di uko zhakhra ngulie shikecü sü thie Ukepenuopfü die ze nu ba mo liro sü themia gei sükemhie kecü ngu laliekevi, vortaliekevi thashü. Verse 11 also says, "These things happened to them as example for us," in verse 11. Verse 11 nu hako uko gei chü vorketa, uko bu rei, uko kelhou gei thakie puo kemhie di siliekevi thapie uko kieshü. They were written down to warn us who live at the end of the age. That's what Paul wrote. Hakoe thupie tuokecü puotei thela tsa lhoukebako bu hako geinu mhasilieketuo mu rüreilieketuo la thu se tuo. Let's look into more detail about it. That I wanted to touch on verse 8, where it says that immorality is a sin and the wages of immorality is death. Verse 8 nu a mehoshünyü kebau tsemetha pie kechü kephouma mu pie chükecü zhakhrae kesia zo. It says that we must not engage in sexual immorality as some of them did, causing 23,000 of them to die in one day. 23,000 one day died because of immorality. Uko zowe uko huomia pie pie ra chüketa tuoi molie khe, süko khunhie va chü mia 23,000 siate. That 23,000 is referring to Numbers 25, verse 1. Mu uko mia 23,000 siaketa hau Nuolhou tsüphrü, Numbers 25, verse 1. Nuolhou tsüphrü 25 khuso 1 nu thapie kiepie ba. God warned these people not to marry foreign women, including the Moabites. Israel Shittim nu keba ki themiakoe Moabmiapfüko ze mha kesuo chü vüta. No intermarriage, no prostitution with foreign women. Uko terhuomia rei rüsuokecüko ze kisükiya chükecü, thetheliekecü, chü hie nukeshü mha hakoha chüta. But the Jews did exactly what they were not supposed to do. Derei Judamiakoe uko bu chü hie nukeshü sü chü petuoita. It says that the Jews began to play harlot with the daughters of the Moabs. Ukoe Moabmiapfüko ze pie chüta. Many of the Jews not only prostituted with the Moabite women, but even married them. Ukoe Moabmiapfüko ze pie chükecü rübei zo monyü uko ze di kisükiya rei chüta. Intermarriage brought idolatry in the Jewish society. Mu haidi uko ze kisükiya chükecü nu Judamia kelhou zho nu terhuomia rhei kerüsuo zho rüli süko se vorta. And because of the idolatry and the immorality, God punished them by killing 23,000 in one day. Mu terhuomia rhei rüsuokecü mu pie pie rüchükecü la Ukepenuopfü puo nei mo di khunhie va chü mia 23,000 dukhriwa. That's what we have record from 1 Corinthians chapter 10. Mu uko Corinthianmiako kerieu khuso 10 nu ngulie. In Numbers 25:9, it says 24,000 died at that time. Nuolhou tsüphrü 25:9 nu mia 25,000 khunhie. So on the first, likely on the first day, 23,000 died. And on the following day, another 1,000 might have died. That's why in Numbers it's written 24,000. Mu hakemhie di uko therie nhie mia 23,000 mu süsie za ki mia 1,000 sialata mecie, sikecü la haidi 24,000 thu mecie. The Jews were put to death because of their immorality. Judamiakoe uko pie pie rüchükecü la Ukepenuopfü uko dukhriwa. From Romans, we keep on hearing that the wages of sin is death. Rommiako leshü nu ngukelie kephouma zhakhrae kesia zo. This death, is it a spiritual death or a physical death? Kesia hau u chü u mo siaketau pu ba mo, ruopfü siaketau pu ba ga? I would say it is both. A puketuo liro kenienie. Not only the spiritual death in the future, but they, 23,000 died instantly. The wages of sin is death. Ruopfü kitsatie siatuoketa rübei zo monyü uko ngukelie kemhie di mia 23,000 khunhie va chü siaketa thie kelhou rei pu ba. Let us reflect a little further on immorality. Uko pie pie rüchükecü hau kedipuo si meho sashü khe. In 1 Corinthians said, "Do not act immorally." What does it mean not to act immorally? Pie chü hie ikeshü sü kedipuo pu ba ga? This immorality includes fornication. Pie rü chükecü, ziezhü mokecü, mha kesuo chükecü kelhou. Adultery, prostitution, homosexuality, sexual abuse, and the perversions of what we call today the LGBTQ. Thetheliekecü, kishükiya chükecü mhodzü pie rü chükecü, mesa mokecü, morei thie uko donu uko LGBTQ di pu bayakecü, thenumia, thepfumia, thepfumiau thuo pie chükecü mha hako pu ba. I'm sure you all know that fornication is an immoral act committed by unmarried people, young people. Khriesarü bakecü, kishükiya chü moluokecü nu, u donu mesa moketa hau pu ba. Those who don't have their own spouse, and yet they indulge in sexual immoralities. That's those committed by young people are fornication. Pie chükecü puotsa puo tsemetha, khriesarümiako kishükiya chü moluokecü nu, u donu mesa moketa. I know and have seen and met a number of young people having a live-in relationship today in many cities in India. A si mu ngu vorte thie themia kekra, khriesarümia kekra kishükiya chü moluokecü nu, kiya keta kemhie keze kipuo nu lhou baketa haikecü ngu phi. My own Karbi people, my own Christian brothers and sisters who go to Guwahati or in Shillong or in Delhi, they have live-in relationship. Karbimia a siezedzürie, a themia hieko donu, themia kekra shierei leshü phrü chazou vokecüko uthuo vo di, thenu thepfu chü, kimia nupfu chüketa kemhie di, keze lhou u tei pevo baketa kra phite. It is becoming a new culture, a new lifestyle acceptable in the society today. Kelhouzho kesa puo themia hai di lhouya zo kecü puotou zo kecü kemhie di le di bate. They have many reasons for doing that, but even if they come out with a very good reasons, it is still unbiblical. Mesako mo, ziezhüko mo kelhou hako u mezhü kekra ba di chü lhou ba mecie, derei Ketholeshü ze kepetsu süla kephouma mhatho. Within immorality, we have also adultery that we are all familiar with. Pie rüchükecü hau nu puoca kekrei puo sa tse metha. Adultery is a sin, an immoral sin committed by married men and women. Kekrei puo, kekreiu tse metha, kishükiya chüketamia, u kishükiyau kimia nupfu donu dietholie mo di, chazou pie rüchü laketa. The last 4, 5 years in Karbi Anglong, we have more married men and women leaving their own family and children, husband or wife, and living with another man and women. Teicie die pengou voketa teiki Karbimia donu ngu pekra se partakecü puo tse metha. Kimia nupfu uthuo keze lhou mota di thepfu rei puo kimia khawa di vo thenu kekrei ze lhouta, thenupfü rei puo nupfu khawa di la vo thepfu kekrei ze lhouketa kelhouzho rüli ngu phi parte. Even in my own village church at Dokmoka, we have four such cases in the last 3 years. Mu Dokmoka nu hieko kehou nu zo shierei teicie se voketa donu nu zo shierei haikecü thenie die, three or four. Four. Die parte. We have about 20 young men, women who married outside the church tradition or culture. Hieko kehou nu khriesamia, khriesarümia, mia mepfü, kehou theja se di kemesa kiya nu kiya chü mo di, uthuo keze lhouketa, uthuo keze baketa chü. Last week, I was told by one of the church leaders from West Karbi Anglong, he said, "This year alone, 50 youths eloped with non-Christians." West Karbi Anglong nuko pukecü cithie mia 50 kepelekemomia ze di tate. So the number one reason for having divorce is adultery. Mu kekho kevakecü kekratho chüteyakezha puo tsemetha, par pesiewayakezha puo tsemetha, terhuo rhei rüsuokecü. The number of single parents are increasing day by day. Mia puonuo puo, mia zuonuo puo rübei sa themia chü di u nuonuo theke kikru sekecü kra mia mia teze. Parents, mothers, fathers leaving the children, and then these children are now without any father or mother to take care. Mia krünuoko u nuonuo khawa di, u nuonuo bu u krü kejü chü di lhoukecü rei kra phite. It is happening among my own churches in Karbi Anglong. A kehou nu Karbi Anglong nu zo shierei haikecü kra phite. And it is also very disgraceful for me to see and know some Baptist churches who conduct, celebrate, and affirm lesbian and gay marriages. Pastors solemnizing them. Baptist churches. Baptist kehou, Baptistmia, pastormiako zo shierei, thenumia mu thenumia lesbian kepero kecü kishükiya meza pie u tsükeshü, hakemhie kecü rei si ngu bate, thie Baptistmia pastormia donu rei. I have not heard about it in Nagaland. Thank God for that. A Nagaland nu shikecü si zo moluo. But it's coming. Derei hakemhie kecü kelhouzho vorzhie. I saw a Baptist church with the name Welcoming and Affirming Church. A kehou Baptistmia kehou puo nu ngukecü, kehoupuorei vorlie, zelie, mu themia puothuo puo kelhou zhorüli kehou chüya zo shierei nie zelieya we kecü thupie dapie bakecü ngu. Gay and lesbian couples, come to our church, be a part of our church. That's what it means. Thenumia mu thenumia, thepfumia mu thepfumiau lhe krei di kepero kepezayakezhamiako rei pete vorliecie, nieko rei pete sa phrü zo, nieko zelie vi we, idi kieya. That is why these days our church Christian marriage is losing its, what I would say, sanctity and sacredness of Christian marriage. Mu hala nu thie kehou kemesa kishükiya bayakecü, mha hako ha puo thedza, puo therhu, puo kemesa hako pejüwate zhie. More so, many pastors I have known, many seminary professors, Christian leaders have been dismissed from their ministerial position because of sexual immoralities. Harübei zoko mo, thie pastormia, liethomia, theological college nu professor chüyakezhamia, kehou krüta vi se tuoyakezha themia kekra rei thie, pie rüchükecü la u lietholie chü nunu u khawakecü si ngu kra phite. In fact, one of that seminary professor is my favorite professor, actually. I have his books. He's a well-known scholar, missionary. And yet, haikecü, yes. Yeah, continue. Sorry. Haikecü mia puoe a puo leshü phrü a nei phi, puo pfhe rünyü a nei phi, puo missionary kepetha chü vi seyakecü puo. That is why I also felt very strongly that I must guard myself. Mu süla nu a thuo a rüchü siyakezha puo liro, a Ukepenuopfü dieu nu tha pevi, tha menuo se morosuokecü a thuo se a rüchü a pethaya. Paul's advice to Timothy is that flee from the youthful lust. Paul-e Timothi ki pukecü, khriesarü mehoumenguko nunu ta süko therhieliecie idi pu. From 1993, I realized that I was weak and vulnerable in this subject, in this area. Teicie 1993 teiki nu a hanu a tha chü nyikecü a silie. And so I start praying earnestly from 1993 to God to provide me a wife as soon as possible. Mu süla teicie 1993 ki nu a Ukepenuopfü ki nu kecha chü di, a kimia pfü puo kerükrietho nu khapie a tsücie di a se Ukepenuopfü ki kecha chü. But the Lord made me to wait for a little more than 25 years to get married to Christina, whom you have seen this morning. Derei Ukepenuopfü teicie 25 a bu sü pfhe lakecü di thie Christina a kimia haki ha kebapfü hanie bu kiya chülie. By the way, let me tell you, Christina has visited this church in 2017 while she was working with the PKBA women team. You have received them, and she is coming for the second time. I'm coming for the first time. So she's ahead of me, 2017. Christina-e puo teicie 2017 ki puo Khedi kehou nu vorwate, mu ae tsiu nu kerietho. During those more than 25 years of waiting, I have faced lots of temptations, pressures, and embarrassing situations in my life. 25 years of waiting in the Lord. Mu a kiya mhodzü mu teicie 1993 donu teicie 25 sü donu, mha kekra dophi kekra rei ze kese. And I must admit this morning that it is the Lord who had graciously protected me from falling into that sin of immorality. Mu thie a zhapu chüliekeviu tsemetha, Ukepenuopfü kekhro kekuo khashü di a bu pie mehou mengu kelhou kephouma hanu leta mo di thakelie, Ukepenuopfü kekhro nunu zo. Now that I have a wife, a cie a kimiapfü puo ba, that does not mean that I am not vulnerable anymore. A kimiapfü puo ba, a thenuo lielieta di a kephouma dophi haikecü ze kese sa lhote ikecü ba mo. I strongly feel that I need to take more precautions and be aware that I can be tempted and fall into this sin if I'm not careful, if I don't depend on God to protect me. A menuo sakuo morosuokecü mu Ukepenuopfü khremerü, Ukepenuopfü ze kepero menuo, puo ze kepenuokuo sa di lhou mo liro, kephouma haikecü nu letaliekevi, mu haikecü ze kesetaliekevi. We are commanded not to act immorally. Uko bu pie rüchü hie nukecü Bible nu uko ki pu. Where there is immorality, there is also idolatry. Pie rüchü ba, chükecü bakecü nu terhuo rhi rüsuokecü rei baya. In verse 7, it says that, "Do not be idolaters, as some of them were." Verse 7 nu mhie di huomia mhie terhuo rhi rüsuokezhamia chü rei la hie. Idols have hands, eyes, feet, but they cannot do, they cannot move, they cannot hear, they cannot talk. Terhuo rhi hakoe u mhi ba, u nieto ba, u phi u dzie ba, derei uko mha ngulie mo, silie mo, mu melelie mo. The psalmist said, "Those who worship idols will become like an idol, like them." Hako rüsuokezhakoe uko mhietatuo idi Ketholeshü pu. God is not an idol. God is spirit. He hears our prayers. He acts. He listens. And He's still at work for our good. Ukepenuopfü themia dzie se di chü rheikelie vi mo, puoe ruopfü, puoe uko ze kepero, mu uko rüchü, mu puo mhatho chü baya. The Jews were warned not to worship idols, and yet they made idols and they worshipped an idol while Moses was in Mount Sinai. Judamiako bu terhuo rhi rüsuokecü se uko kelhouzho chü hie nu sü derei ukoe süko rheilie di, Mosa Mount kijüthu, Sinai kijüthu gei bakecü teiki ukoe süko rüsuota. They forgot about God and they made an idol and worship, and the consequences is that 3,000 of them died on that day. Uko Ukepenuopfü rükra mota di terhuo rhi hako rheilie di rüsuokecü, uko khunhie va chü mia 3,000 siaketa dze pu. We have that record in Exodus 32, verse 28. We have that record of 3,000 being killed because of their idolatry in Exodus 32, verse 28. Uko mia 3,000 siaketa Tuokepra 32, 28 nu thuseketuo ngulieya. That is why today we are warned not to worship idols. Mu süla nu uko bu terhuo rhi rüsuo hie nukecü Ukepenuopfü puo nei mokecü uko ki pu mu pu laya. Idols however, does not necessarily be an object that we can see, feel, or touch. Uko terhuo rhei rüsuokecü, merhei puo chüpie u mhodzü ki dupie bakecü, chüpie u ki dupie bakecü sürübei mo. In Ezekiel 14 verse 3 to 6, it says that these men have set up their idols in their hearts. Ukoe terhuo merhei chüpie uko melou nu chüpie bate idi pushü. Idols that not necessarily be out there, outside as an object. Idols can be in our hearts. That's the problem that we have today. Terhuo merhei ikeshü teiki, terhuo merhei rheipie chüpie bakecü mo di u melou nu baketa, chüpie u melou nu khapie baketa, thie kijü tsopfhüu we sü. So idols can be anything that occupy the place or take the praise and the love of God in our lives. Terhuo merhei hako pukeshü teiki mha kehoupuorei Ukepenuopfü thau, u kelhou nunu sü, morei sü zapiewakecü. The products or the symptoms of having an idol in our hearts is being, one is jealousy, hatred, and then it could be being selfish, and the list can go on. Terhuo merhei rüsuokecü u kelhou nu morei u melou nu baketa zasi kropuo tse metha, mia ngupie u rokecü, mia ngu metsükecü nupfhü nu yie. It could be lust, it could be hatred, it could be greed, it could be being complaining all the time. Kijü mehu menguko, u medasuokecü, panya parakecü. God rejected King Saul because of his jealousy and hatred against David. Ukepenuopfü Saul kediu meliekewa kekreilamonyü puoe puo melou nu David ngumetsüketa la. Saul commit suicide. Saul puothuo puo kerheiro pevowakecü kemhie. Samson's idol was his disobedience and lust after foreign women. Samson. Samson puo terhuo merhei rüsuokecü puo melou nue puo chazoumiapfüko ngupie puo nei süko huokecü. He killed himself, he killed others. Puo puothuo rei puo pekawa, mu mia rei pekawa. Judas betrayed and he also killed himself. Juda-e Ukepenuopfü meliewa puothuo rei puo pekawa, mu mia rei pekawa. Ananias and Sapphira, they lied to the apostles and the Holy Spirit. God struck them to death. Anania mu Safira unie Ukepenuopfü mhodzü nu siro puo siedzeko mhodzü nu teidzü medakecü Ukepenuopfü bu puo nei mo di unie kerheiro liewa. Let us not die in our sins, like King Saul, Samson, Judas, Ananias and Sapphira, and many more. Hako kemhie di uko u kephouma nunu siata hie khe. We are called to live by faith. Uko bu kepele nunu lhoulie nukecü Ukepenuopfü uko kie. And be obedient to his commandments. Mu puo die ze nu balie nukecü pu. To live by the will of God, not our own will. Ukepenuopfü medou nunu lhoukecü, uthuo u nei u nyü chü di lhoukecü mo di. I know I'm not perfect, but let me share to you some of my stories. A tso mokecü a kelhou nu mha kekra ba, derei a bu a dze puo sa pie nieko ze kezashü. From the time I received Christ as my Lord and Savior in 1992, Teicie 1992 a Jisu Khrista liepie a vie chükelie nhie. I have the desire to seek the will of God and live by the will of God. A mengu puo sü, Ukepenuopfü medou nu lhoukecü sü pfhü mengukecü a kelhou nu vor. And to live by the will of God, to my understanding, is living by the biblical principles and values. Ukepenuopfü medou nu lhoukecü sü tsemetha Ketholeshü kepetha die chatha medou nu lhoukecü. If I have something to do, I use these diagnostic questions. A bu mha puo chü morosuota liro a ketso mu kelakecü puo a kelhou nu a thuo chüya. For example, Thakie puo. In 1993, I was thinking, "Lord, should I do study my MA in NEHU or not? Will it make me arrogant, prideful, or can I bring glory to your name through my studies That was my questions and my prayers. Teicie 1994 se ki a nehou nu MA chüketuo teiki di Kepenuopfü a bu leshü hau phrütuo mo mo ga. Kekreilamonyü a hau chülie liro kemiako kerüzhatalie vi. Mo a hau chükelie geinu zayie se n za nu vorlie vi ga di a Ukepenuopfü ze kerüchü. The Lord confirmed to me in an amazing way that I must continue with my studies. Ukepenuopfü a petha a pengukeshü tsemetha a leshü kephrü hau chülie morosuo. In the last semester, I failed. A semester thelau nu fail ta. I said, "Lord, I have prayed for the last 2, 3 years that I can glorify your name through my studies. How come that I failed?" Di Kepenuopfü a teicie kenie se voketa teiki leshü kephrü mhatho hau nunu a n za chü kemeyietuo kecü a kecha chü ro kikemhie di a bu fail ta ga di a Ukepenuopfü ketso. Then I was advised to do re-evaluation. Mu sikecü tei nu a bu va puo sa a paper-u meho kesaliekevi mu chüshü morokesuo a ki vor. And after re-evaluation, I got only 29 out of 35. Mu meho kesa re-evaluate chü a paper meho kesa la vokecü teiki a 29 zie ngulie mota. I went to the university and then said, "Sorry, if you get 30 marks in mathematics, you will get 5 marks as a grace marks from the vice chancellor. But you're getting only 29, so you're not qualified." No 30 ngulietakecü shie, pengou vice chancellor-u kitsa tei nu ngukemezhie khapie n tsüshüwalie vi, derei no 29 zie ngulie mote, sikecü la mhapuorei chülie suote, ita. I told the ladies, Kong, Khasi, we call it Kong, said, "Ma'am, you do what you want. I'm serving in the ministry. I'm going to serve in ministry. Next year, I will come and collect my mark sheet and my result again. So I cannot bribe you, I cannot force you, I cannot do anything. Do what is best. I'll come next year." La puoe kethapfü ki mha kehoupuorei puo tuotho-u chüwaliecie, sita liro a lietho chüketuo la a kese dojü keba puo mu a thecie nu vor di a paper, a result, a mark sheetsko pielietuo a theso pie n tsükelie thanu mo, sikecü la a sidi puo thela chüwa. Next year I went and then I got passed in my mark sheet. Süsiecie a vor ru a mark sheet nu a pass kelie ngulie. I don't deserve this MA degree. A MA chükelie thaza hau ngulie sü mo. I failed to do good in my exam. A fail te. And yet God's grace have demonstrated. And now I can boldly say that I am glorifying God. He even helped in my studies several times like that. Mu hau a Ukepenuopfü ze keperokecü nu, a Ukepenuopfü ketsi kevi kekhrie ngukemezhie ngulie sükemo, khapie a tsüshükecü, a fail te a ngulie sü mo, derei Niepuu khapie a tsüshükecü thapie a kiekie tuoya. And I know the meaning of grace now. Mu süla nu a ngukemezhie sisü liro a puoca sü si pevilieya. One of the missionaries who came to Karbi Anglong from USA is Reverend Hutton. Americamia missionary puo Karbi nu vorkecü tsemetha Reverend Hutton. He came in 1919 with his family and served in Karbi Anglong till 1953. Teicie 1919 teiki puo vor di 1953 ketso teiki puo Karbimia donu lietho chü. He served for 35 years, translated our Old and New Testament from the original Greek and Hebrew language. Teicie 35 puo vor di Karbimia donu mhachü di puo original Greek mu Hebrew die nunu thuyie chüpie Karbimia die nu chü. He had also translated many books like The Pilgrim Progress, and he had also published a monthly magazine for more than 20 years. Mu hakemhie di puo rüvemia rüve dze leshüda hau rei thuyie chüshü mu leshü kevi kekra teicie 20 kezhie thupie hieko tsü. His legacy and his contribution to our church in Karbi Anglong so much that even today, all of us combined, we are not able to even achieve even 2-3% of what he had done. Puo mhatho kezha kevi chü thor pie hieko donu chükeshü, thie hieko mhatho chü bakecüko pete kesashü zo shierei, za kenie se puo mhatho puorei chülie mo. So I started developing a desire to go to USA and thank the church for sending that missionary. Mu süla nu a vo di America nu themia hau kepezie pushüketuo, kehou kepezie pushü nyükecü la a mha pepilie. And I also have a desire to visit the grave and lay a floral tribute. Mu a vo di Niepuu rei khapie puo mekhru nu rei chükecü puo kepezie rei chüshü pushü pekieshü nyükecü puo. I wanted to go to the place where he lived and died and meet some of his grandchildren if possible, and also look into the books that he had left behind. Mu vo di puo kikru puo siezedzürie ketuoko rei ze keseshü mu puo leshüda khapie tuokecü süko rei mehoshü nyü di vo. And I started praying for more than 5 years. Mu a teicie 5 kezie hau la kecha chü vor. Asking the Lord, "Will you permit me? Will you go with me? Can I glorify through my going there?" Mu Ukepenuopfü ki kecha chükecü, no a bu volie vi mo me ga, a vokecü geinu n za chü kemeyielie vi me, idi a se di Niepuu ki kecha chü vor. I went to USA before that and did what I could, but I was not able to do what I felt strongly that I should do. A USA nu rei sümhodzü rei vowate, derei a sü vokecü mu tuo se kecha chü kebau puo tsa kekrei. So God gave me an idea that don't go as a tourist, go as a student. Mu Kepenuopfü se a rüchükecü liro, rüvemia rühou mha mehotuoyakezhamia mhie di vo hie, derei leshü kephrümia chü di voliekecü puo a rüchü. So, in order to confirm that it is the will of God, I went to USA in 2015 just to see the college, just to know that God is leading me there. Just for 2-3 days, I'll come back. That's what I planned. Teicie 2015 cie a süla Niepuu a chatha bakecü hau puotou zokecü a vo di a leshü phrünyü keba leshükiu rei mehoshütuo, zha kenie kese balie di vortaketuo sü mharhülie. And one of the things that I felt doing is that I wanted to stay in Chicago for a night or two with $50 a night in downtown Chicago. Mu a Chicago nu khuzü puo, zha sikecü puo ba di Americamia pisa raka dollar 50 se di baketuo khuzü puo a sikecü a pepilie. I asked so many people in Chicago, in city, get me to the cheap hotels or place where I can stay for the night. No one said, "Go there." Like, "What is your budget?" $50. No way. $50, no way. Everyone told me, "With $50, you will not get a place to stay for the night in Chicago." Mu a mia puopuo kecü, vokelie teiki ketso di, Americamia dollar 50 se di baliekevi thechü puo ketso mu sü tsa thor mha keu rei thechü sikecü ngulie lho, ngulie lho, ngulie lho di a ki pu. Then I asked one gentleman, Mu a mia puo ketso la, "Sir, can you tell me where I can stay here in this area with $50?" Kethau no Americamia pisa dollar 50 se di khuzü puo baliekevi thechü puo thapie a kieshücie di a puo ketsoshü. And he told me, "Go one block, turn left, there is a hostel." Mu puo a ki pushü zo tuo, mezhü philie liro hostel puo ngulietuo. And I asked him, "How much will they charge?" Uko kidepuo pietata di a ketso. He said, "I stayed there last night and it was just $50." A n zü thechü sü nu ba mu sü nue $50 zo di pu. God, that is where showed me that he is with me. Mu Kepenuopfü a ze tuokecü sü nu thapie a kieshü. From then, I went to Louisville, Kentucky, to the seminary. Mu sünunu a Kentucky nu leshüki seminary nu vo. I checked in the hotel and then I was staying. And next day I was hungry, went for lunch at the seminary canteen. Mu sümhie di a hotel nu balie di süsie nie vo seminary canteen nunu mhakhrü tsülie. I was eating alone in a room where no one was there. A rübei ba di mhatsü ba. A Chinese girl cleaning and smiled at me and asked me, "Hello." I said, "Hello. Where are you from?" I said, "I'm from India." Chinamia rümiapfü puo, puo mhachü kemesa di merei ba di puo a rüchüshü, no kirapuo nu vor, a India nunu vor di hienie kerüchü ba. She asked me, "Why are you here?" No kedipuo chütuo di vor hanu ba ga di puo a ketso. "I'm coming for a preview day to check on the seminary whether I can study here and support myself." A leshüki hau nu phrü di a thuo a khruohi di phrülie vituo mo mesikecü a mha rorie mha mehotuolie di a puo ki pushü. Then she told me, Mu puo a ki pukecü, "Next room, one young man looking like you is eating food. Go and meet him." Room kekreiu nu, n mhiekecü khriesamia puorei mhatho sikecü pfhü di vor bakecü puo mhatsü ba ho, vo di puo ze kese si di a ki pushü. I said to myself, "I don't expect anyone from India in this seminary." So I kept on eating. Mu a thuo a rüchü di India nunu mia kekrei puorei vor baketuo pele mokecü la a vo mo di mhatsü ba zo. She brought that gentleman, that student, and his name is, we call it Amo. He is a Mao brother. Ru puo, puo thuo khriesa sü ze a pfhü vor mu puo Maomia khriesamia puo. His name is Ruprimo. Puo za Ruprimo. And he looked at me and so surprised, and then he said, "Huh? Where are you? Looking like me?" I said, "I'm from Mao Gate." And I said, "Who?" Okay. I told him, "I'm from Karbi Anglong, Diphu." I said, "I have come to Diphu for a worship conference." Oh, that conference was organized by us. So he came, and God prepared in advance to meet him there and then. Mu hanie sidi keze kesi keperolie, I know that guy. Oh, Ruprimo. Yes. See, he knows that guy. He was serving with, that is his lunch break for 15 minutes. It was at that time that I met him. Puo minute 15 mhakecü tei ngulie mu sünu hienie keselie. And then he told all the other Naga friends Mu puo puo Nagamia, puo zemia kekreiko ki pu di, that one Karbi man came all the way from India for the preview day, just one day program. Mu Nagamia, Karbimia puo vor di hanu khunhie puo teisozha puo kedakecü mehokecü hau la nu vor tuo ho di puo zeko ki pu ba. Then they hosted me a dinner, and then, oh, it was, I think, OTS professor, Dr. Sashi Jamir, and I think Sashi. Yes. Yeah. They were all there. So they all gave me a good lunch and they said, "You can come and study. You can support yourself. No problem." That's what they told me. Hieko keze di kevatholie mu uko a vo leshü phrülie rei vikecü a chü kethepfu phishü. If God is with you, if you know that it is the will of God, then you don't have to worry about anything in life. Ukepenuopfü n ze ba mu Ukepenuopfü medota kecü sie mha kekrei lepie u nou tsopfhü phi morei vi. So I went to US the next year. I started applying, and I was able to visit the grave of our missionary, which was my main goal, main purpose. Mu süsie a vo di mia ra leshü phrülie mu a mengu mu se kecha chü bakecü a vo di missionary-u mekhru nu rei Niepuu dushülie. But the church, the First Baptist Church at Colorado Springs, they were not so happy with my email. They did not respond. Derei First Baptist Church nu uko a email leshü thupie uko tsükeshü sü uko nei phi mota mecie uko a die kela mota. Cut long story short, they said, "You wanted to thank us for this couple. They were our members, they died long time ago. We have nothing to do with them. We were very upset with them." Ukoe no uko thezie, unie thezie sünu ba mecie ukoe hienie tsüphrü uko thie tsütho shite cie mhapuorei chü laketuo ba mote, hieko unie gei rünu mo phi tuoya idi puta. We know that they were missionaries in Assam, India, but they did not share anything about what they did in Assam. So we were upset with this. Unie thuo, unie se Assam nu missionary chükecü unie dze pu tuoya, derei hieko ki unie dze se puorei pu mo, sikecü la hieko unie gei ja tuoya. Then I sent the list of books and all the evidences to the church historian, and she was shocked. Mu unie mhathoko pete chü se par di uko pekiekeshü teiki uko keriewata. So the first time, they didn't receive me. I went the second time and met the pastors and thanked them. Mu kerieu nue hieko uko kepfhesi tuolie mo, va kenieu nue a vo di pastor ze kese sidi uko thezie shülie. Why they didn't tell us the so many things that they are doing, they have done in your place? We don't know. Kiüdi unie mhatho kezha kecha haicü chütuokecü hieko ki pu mo mu ha idi le ketso. He had left lots of his books at a library in the University of Chicago. Mu puoe puo leshü kekra Chicago library nu setuo khapie batuo. And I found out priceless manuscripts, letters, and books in the archive. Mu leshüda puo ma kere mhakipuorei ngu salalie lhokecü mha kekra kevie setuokecü ngulie. I won't be so wrong to say that he could be one of the best theologians and scholars sent by the American missionaries Northeast India. Puo Americamia missionaryko donu theologian kevitho kemeyietho puo nhie kecü ketsepie hatsa chükecü mhatho chükecü sidi leya. One of the most authoritative English-Greek lexicon, the author mentioned about Houghton's name, Houghton's contribution. Mu hakemhie kecü Hebrew, Latin thuyakezha mhakesithomiako Houghton puo za pukecü chüya. He said, I saw in the clipping, he said that many of Houghton's definitions about many the terms of the biblical terms, I have copied it from him. That's what Walter Bauer wrote. Walter Bauer-e leshü thuyakezha kemeyie hau we pukecü Houghton we pu se pethatuoyakecü a si ngu mu süla nu a hako dze sa se puyakecü puo leshüda keviko nu themia hau za puya. So what I wanted to encourage today is use the biblical principles. Mu süla a thie pushünyü bakecü tsemetha Ketholeshü nu kepetha zho ha siko se di lhouliecie. Friends, I don't wanted to continue the rest of my preparation. I know it's already 1 hour now. Puotei kecha bavüdo te, a kekreiko pu kieketuo le tha mote. But let me just highlight the subtopics. Derei a bu puo kemeyie tsayie kroyo pushü phi. It says in verse 9, "You shall not put the Lord your God to test." Khuso 9 nu kemhie di, Ukepenuopfü medo phikecü tuoi. Uko huomia Niepuu medo phikecü tuoi uko we sita molie khe. And today, in our responsive reading from Hebrews chapter 3, it's all about the same thing that I'm trying to say. Mu tsiedo uko ketherü di phrü bakecü Ibrimiako leshü nu, a tsiedo putuo bakecüko süko sü zo. Let us not underestimate God. Ukepenuopfü lekerünuo, Ukepenuopfü medo phita hie khe. The Jews, they complained to Moses and Aaron. Judamiakoe Mosa mu Aaron unie ki panya para. They said to Moses and Aaron that, "Can God provide what we want to eat and drink?" Mosa mu Aaron unie ki pu di, Ukepenuopfü hieko se nyü keba tsü mu pie nyü bakecü mhako ha khashülie vi me idi unie ketsota. Because they tested God, God sent serpents to kill them. Uko Ukepenuopfü medo phikecü la, Ukepenuopfü tinyhü khapie uko medu khriwa. And the serpents, the snake that was sent to kill the Jewish people because they tested God, was the same angel of death that killed the firstborn sons of the Egyptians while they were in Egypt. Mu uko Ukepenuopfü medo phikecü la Ukepenuopfü tinyhü chüpie uko dukhrikewa sü se di Egyptianmiako donu unuo nuorieu dukhrikewa teiki dilie sü kemhiekecü pu. Let us be careful that we will not test God. Otherwise, God will judge upon us and it can cost our lives as well. Uko rei menuolie khe, moliro Ukepenuopfü medo phi di, uko rei zapra tsopfhü ze keselie vi mu. So the wages of testing God is death. Ukepenuopfü medo phikecü zhakhra kesia zo. In verse 10, it says, "Grumbling is a sin." Khuso 10 nu panya parakecü kephouma. And the wages of grumbling is also death, in verse 10. Mu panya parakecü zhakhra rei kesia zo. Because many people, many leaders from the Jewish society got killed, and they said, "Because of you, Moses and Aaron, so many of our leaders have died. You are the cause for their death." So they blamed, they grumbled against Moses and Aaron. Mu ukoe Mosa mu Aaron unie ki panya para di nie la nu hie krüta kevi kekra bu keka kejü, kesia kejü ze kesete mu hako pete nie la zo di panya parata. Because they grumbled against God and then Aaron, 14,700 people died on the same day. Mu unie Aaron mu Mosa unie gei panya parakecü la 14 or 14,700. Mia 14,700 khunhie va chü siata. We complained, we grumbled against our leaders. Uko panya para, u krütamia gei panya para baya. But it can cost our lives if you are not careful. Derei menuo mo liro u kelhou nu tsopfhü kere se vorwalie vi. In closing, thela nu, I wanted to read the same passage that we have read in a responsive reading. Uko ketherü di phrükelie nu mhapuo sa phrüshünyü. Hebrews chapter 3, verse 7. It says, "Today, if you hear his voice, don't harden your hearts as Israel did when they rebelled, when they tested me in the wilderness." Ibriko thuthe 3 khuso 7 nu, süla Kemesa Ruopfüe pukeshü hamhie, thie nieko puo pfhe silie ro, thiedzü puo nei kemo kechü tuoi rühia nu sünhie puo dojüketa tuoi nie nu reta hiecie. Verse 9 says, "There your ancestors tested and tried my patience, even though they saw my miracles for 40 years." Nieko puonuoko a dojü ukoe a mhathoko nguwata zorei, teicie 40ko nu. Verse 10 says, "So I was angry with them, and I said, 'Their hearts always turn away from me. They refuse to do what I tell them.' So in my anger, I took an oath, 'They will never enter my place of rest.'" Süla thepu sü gei a nei mota, sidi a sie uko a melou nu Till verse 11. Uko u melou nu cha vajowa situo zo, sidi uko a chako silie mote siwa, sidi a bu a nei kemopfü sie rüse zo di, a kerüli nu uko bu lelie lhote si zowa. Verse 12 says, "Be careful then, dear brothers and sisters. Make sure that your own hearts are not evil and unbelieving, turning away from the living God. You must," verse 13, You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived by sin and hardened against God. For if we are faithful to the end, trusting God just as firmly as we first believed, we will share in all that belongs to Christ. Süla kezeko, nieko mia puo bu rei pelekemvü thenu kerüzhü nyita di rheituoyakezha Ukepenuopfü kinu rüreiketa keprei la menuoliecie. Derei kephouma bu nieko mia puorei sewa di thenu reta molieketuo la thie ikeba chie nieko teisonhie huoniehuo tarho ba zolie. Kekreilamonyü we rei sietsenu situolieketa kethepfu theze kemeti se zo tha thelau tsolie liro u pete rei Khrista ze jese chüketamia mia zo. I wanted to pray in closing. Thela nu kecha chülietuo. Lord God Almighty, I know that I'm weak and vulnerable. I don't know how to speak fluently. I don't know many things about life and work and ministry. And yet, you have given me this opportunity to share what I have in mind, the burden, the concern that you have given to me. May this message that we need to pay attention to the consequence of committing sins against you. Help us to be mindful. Help us to be careful. And help us not to conform like the rest of the people who are doing it. Make us different. Help us, Lord. We need you. Help us, Lord. Transform us, renew us, and bring us closer to you. Help us to become more Christ-like in all that we do, as long as you keep us in this world. And I pray for this church, our senior pastor, Reverend Dr. Roko, and all his colleagues, and all the church members present here today. Bless each one of them, Lord. Touch them, Lord. Continue to speak through them, Lord. They have done so much for your kingdom, even in Karbi Anglong. They have given so much. They have sacrificed so much. And we are very thankful to you, Lord, for Khedi Baptist Church. We hope and we pray that you will continue to take care of this church and that it will grow from strength to strength, both spiritually and physically and numerically, Lord. Help them, Lord. And I want to see more people from this place to reach out to many of the places that they need to go and reach out. And help us, Lord, as Karbis. We have been lagging behind so much. So many problems. We are influenced by the world. We have conformed to the pattern of this world. And we are sorry for that, Lord. And I pray, Lord, that you bring revival here and also in our churches in Karbi Anglong, that we may be able to grow from strength to strength. Lord, for your own glory. Oh, Lord, for your own glory. Till you come to receive us to yourself. Help us to be faithful and live according to your will and your purpose. To that end, we commit everyone and this service and the message that I have shared, Lord, for your glory. In Christ's name I pray. Amen. Thank you. Thank you, Pastor Anderson. Thank you, Pastor Rokovilie. Mechü keze tsali puo kelipie Niepuu za tshelalietuo. puotei pie tsali nu uko tashükeba nie tsüya. Thekha tsali khu 94. Tsiu va khrürei, dzüketau khrürei idi thekhrü kenie se puo, u so kra di uko Niepuu kerüsuo nu kekrotholie vorzhü. Kepenuopfü puotei tuo nu puo liethomia puotou kecümia ketsepie, u kehou khruo, puo kehou khruo mu uko pete chatha lakezhü la Niepuu thezieya. Tsiedo rei diekepu geinu mhasikelie, u pepi kesakelie, Niepuu u rüchü keshüko se di, Niepuu thezielie mu Niepuu ze kerüchü lakelie chütuo. Now we'll have a mass prayer. We will pray for each other. We will pray for what we have learned from our speaker. And for the benediction, I request our speaker, Reverend Dr. Anderson, to lead us. Uko pete keze kecha chülietuo we. Tei pesotho gei keba hieko Puo, hieko khrie, hieko ngumezhie, puo rüguo di hieko bu n theja nu kekrotho lakelie la kethezie pie n tsü. Nieko ya rüguoshü rüchüshü sidi hieko bu puorhi kekrei tsü nunu n rüsuo n zho chülie. Kehou kese nu a bu kehou ta lakelie la kethezie, khrie kemesa Niepuu, kepha puorhi gei keshü, ketse nu zhapu chükelie, khakeshü kemukeshü, la theja chakelie, nieko bu n ki mezhie lakelie, nieko ki nu mhasi lakelie la, mezhie we. May the love of God the Father, The saving grace of Jesus Christ, our Lord and Savior, the ever-abiding presence of the Holy Spirit be with each and every one of us, now and forevermore. Amen.